Ka zat pen hi mai hiatna maw, infinite hi na. Ci ka man bak ciang a pen ken hia, accelerator tawh maw, zi chut ding hi na. Hi zi chutna leuleu ciang a pen ken ka mai pang pen ding ciang zang pha deuh maw, bang hang ci leh. A nin hi a hoih lo cite pen maw, a paikhiat ding deih e, hi na. Hi tawh pen minute 2 sung nuai ding maw, hi dan a nuai ding hi a kawm tata khawng maw nuai ding. Tua khit ciang hia i tal khawng maw. A dik ka hi i nak kawmte khawng a maw, kang sipsep a vom sipsep cih dan om nuam e. I cin tawh kui lo ding maw. Na, ken hia, ka mai phiatna pen gel cleanser maw, gel cleanser. Mai i phiat ciang hi thei tui a lum sang a vot pian hoih sa zaw maw kei bang. Ina. Mai i phiat ciang maw. Mai hoih ding i deih le nambat khat mai phiatna pen siangsak sitset ding. Na mai phiatna bang brand bang brand kisai lo maw. Nang i mai tawh kituak zang ding ina. Sian ci taka siangsak ding hi ziau bang hang ci leh. Mai phiatna bang le hoih lo i mai sia mahmah maw. Tua ciang a mai phiat zong a minute a hun piak kul e. Hi ina. Ok, tuna ang gen kik na ka ina. Kei lum ding hi ta na, ka mai phiat ciang a, ken pen zing le nitak mai phiat den. Ka mai phiatna pen hi kum 15 no suahsak, Infinite maw, ina, hi zang, tua hi tak ciang ina, tuni pen ka mai paung tin ding kai ciang a, zi chut maw, hi pen kal khat a, a tam pen nih vei thum vei bek kizang thei maw, i mai a hi a kawm a, a nin cihte khawng a lak hi deuh maw, hi na. Mai a hoih ding i deih leh a brand thupi masa kei maw. In na mai hoih takin a nang mai tawh kituak zang ding ina sian ci taka siangsak sitset ding, phiat siang sitset ding, mai phiatna pen tawm zong cian thei lo maw. Tuan i mai phiatna ina bang hiam ci leh i mai hong siasak lo e maw, mai phiatna pen a sian kia le toi te hi dan a siangsak sitset ding ina kei bang ina dial khawng tawh nul lo maw, hiat tissue tawh in hi dan a kia le bel ni dang a hi a bungte maw, tua tawh ta le hi na kei ciang a. Hite bang bal nopsa maw ina, hi ci zut ziau maw, hi ci zut ziau le a mul ci ina cian lo na i mai hi dan a siang sitset ina. Mai paung tinna pen ko hi, USA company a pen nam thum om e. Nam thum om ina i mai pen paung yau dan a tan sitset ding i deih a le hi, activator le hi, hi a vui kihel e. Tua hi le pen i mai pen paung yau ong tan e. Ken hi pen bel i bang a i hih ciang hun piak, hun piak mahmah kul maw, ken hi zong zang zial hi bel kha khat khat vei khawng zang maw. Ina, tua khit tak ciang hi aloe biocellulose pen hi, i mai maw. Hi bel hi zong hun piak kul maw, hi zong hun piak kul a belh maw ina. Mai a keu lote bang hi i nuh, hi i belh tak ciang a maw. I mai pen bang a kikak sitset e ciang hi dan a i tintin li om suak ve maw ina, hi zong hia, a lai a maw, aloe biocellulose hi na, na hoih lua maw. In, tua khit tak ciang ina, tuni a kong lah cing ahi pen bel ken i baihsa maw, hun nei lo. Tua khit tak ciang ina pawlkhat pen i hun nei lo lo hi na tha a dah e maw. Tuate a ding a leuleu ciang a hi kei ka zat maw hi. Gel mask hi pen ciang a pen tua dan a mai phiat siang sitset ding. Mai phiat siang sitset ding ina, tua hi ciang nuh ding hi ziau. Ina zingsang i thawh tak ciang a maw, phiat khia ding hi ziau e, en o ya hi pen maw. En hiang nuh lang maw. Ina. Mi zong maw, a mai hoih i cih tabawa hoih ngiat zong om in maw, ana kizem sim khinkhian mi tam peuhmah i mi bang hi leh. Kha khat a tua zah vei mai paung tin, mai meksak cih khawng ana om lua e maw ina. In, hi bel a hoih nuam deuh ta ding sawk ve maw in. A hoih nuam deuh ta ding. Hi dan hi zia. Hi dan hi na. Zing ten ciang en leng ka mai en hi sitset ding na. Zingsang thawh ciang phiat di zia. Hi mai paung tin na pen maw. Lem mahmah. Ina hi maw. Gel mask maw, ina hoih peuhmah e. Ina, hi bel mai keu ten zong zang thei, mai nel ten zong zang thei maw. Cih dan in ah tuni ka maiphiatna zat pen ahih leh hih maiphiatna, hih pen jichutna, hih pen maipaungtinna maw. Senpi lua. En, ken bang hang ka maipaungtin ding ciang hih zang se ka hiam cih leh deihtak a amah chut ding ciang a sungah i cell a si a hoih lote zong na paikhia maw. Na paikhia ciang hih pen lut deuh e. Tun bang hi leh tawm cikcik ong lum hathat e, ong lum hathat maw, ong lum hathat e na. Hun ka neih ciang bel hih tawh zong paung zel maw, hih tawh paung zel. Hih tegel tawh, hih bang tawh i paung leh pen kipaupau ding lem lo, hih zong tawh i paung ciang paupau ding lem lo. Zing khan kul e, nai lang teitei hun i piak kul e ciang maw. Hih tawh ciang a pen lem cih tak a lem ai ciang tuni maw, ong gen hi ngei. Okay. Ina ta ciang hih khat pen maw. Ken tena ka maiphiat a, makeup ka nuh hi na, makeup remove na te zat kul lo, hih sunga makeup remove na pa khin ta maw. Lem cih tak a lem. In tun muknel za nuh ding maw. Ever te muknel za nuh ding, tua khit tak ciang a man hi zia. Cih dan hi. Oi, puan bang hiam na kawt zeze. Ci nei maw, na deih uh leh ong order vo, state tomtom kikhak thei hi. Tun ka mai na muhna ding a tong kilamdang hi a, tawm a, tawmtawm a hi a, ong hi zengzeng e. Okay, ci nei le maw, bye bye.